Mina olen siis Astrid Sildnik, Kose gümnaasiumi saksa keele, eesti keele ja kirjandusõpetaja, Eesti saksa keele õpetajate seltsi IT-grupi liige, Eesti õpetajate liidu juhatuse liige. Ja mõned ülesanded on veel, aga tegelikult ma tulin siia rääkima võrgustikust, Eesti saksa keele õpetajate võrgustikust. Nagu Konfutsius juba ütles, siis teekond algab esimesest sammust ja vahel on mõni esimene samm olulisem kui mõni teine. Et millised tee sa valid? Minu elu muutis päris palju üks juunikuine õhtu 2006. aastal, kui ma astusin sõna otseses mõttes kodunt välja, sellepärast, et kodus oli internetiühendusega mingi probleem ja kõndisin meie kooli arvutiklassi ja osalesin oma elu esimesel TAF Community online seminaril. Sellest tuleb nüüd natukene rohkem juttu, aga ma arvan, et kui ma seda sammu ei oleks teinud, väga võimalik, et ma ei oleks ka siin. Nii, ma pidin rääkima siis Eesti saksa keele õpetajate võrgustikust. Siin ta on. Ja ma vaatasin veel kord need kõik järele ja ühel või teisel moel selles võrgustikus, kas ma olen ise osalenud, osalen aktiivselt praegugi või on see võrgustik mind kuidagi muul moel mõjutanud, kas ma olen käinud näiteks Goethe instituudi korraldatud koolitustel Saksamaal või siis olen kuulanud ülemaailmse saksa keele õpetajate seltsi juhatuse esimehe loengut. Aga alustame siis siit pesast. See on siis Eesti saksa keele õpetajate seltsi kodulehekülg, kust õpetajad saavad aktiivset infot, kus on üleval meie väga populaarsed veebiviktoriinid, mida nii õpetajad kui õpilased väga hoogsalt teevad. Siin on praegu viimane veebiviktoriin, mis oli siis Austria kohta. Ja siin on siis ka vajalikud blogid, vajalik info ühingu või seltsi kohta, partnerid, kuidas registreerida ennast liikmeks ja nii edasi. 2006. aasta oli mingil moel ka teises mõttes saatuslik. Sest siis kohtusin Aimi Jõesaluga, Põlva ühisgümnaasiumi saksa keele õpetajaga, kellega me avastasime järsku, et meil on väga palju ühiseid ideid. Ja kokku me saime nii kummaline, kui see ka ei ole, Riiast Balti saksa keele õpetajate konverentsilt bussiga tagasi sõites natuke enne Valga piiri. Meid oli tutvustatud, et me räägiksime läbi keelemapi teema, mille kohta me pidime tegema siis juhatusele ülevaate. Ja siis me hakkasime rääkima nii sama ka, et millega tegeleme. Ja kui ma rääkisin, millises vahvas saksa keele õpetajate kommuunis ma liikmeks olen ja et meil on iga teisipäeva õhtul kella 8:30 nii sellised väga huvitavad koosolekud, siis Aimil hakkas see mõte ka väga meeldima ja kuidagi meil tuli selline idee, et Eestis oleks võib-olla vaja võib-olla siis Ilvese hüpet näiteks. Et need väljavaated, mis tundusid juba siis väga põnevad ja ongi osutunud väga põnevaks, et me tundsime, et neid peaks jagama. Ja 2007. aasta jaanuaris loodi Eesti saksa keele õpetajate seltsi juurde IT-grupp. Et seal me oleme siis siiani kolmekesi, Aimi Jõesalu, Anneli Kesksaar, kes on meie kodulehe haldaja, ja siis mina. IT-grupp on siis nüüd selline ühendus, võib öelda, mis püüab aidata neid õpetajaid, kes tahavad endale infotehnoloogilisi vahendeid selgeks teha, kes tahavad ennast koolitada
ja me oleme kogunud hulgaliselt linke, püüdnud neid süstematiseerida, sest saksa keele õppimise kohta on tegelikult väga palju materjali internetis. Siis praegu siin on näha meie gruppi blogi ja nagu näete, ite gruppe bildet neljas ja teises tunnis. See tähendab, et me teeme saksa keele õpetajatele ka live online või siis webinari vormis koolitusi ja nagu näete, see on juba neljas aasta läheb. Siin on põhitegijaks Aimi Jõesalu ja kolmapäev õhtuti kogunevad siis huvilised oma arvuti taha ja uurivad siis erinevaid võimalusi, kuidas õpilastel elu huvitavamaks teha ja ka endal kindlasti. Nüüd selle DAF Community link miski pärast siin võrgustikus ei taha avaneda. Ma ei tea, milles see probleem võib olla. Proovisin mitmeid erilisi neid võimalusi, aga siis see kommuun koguneb teisipäeva õhtuti kella 8:30. Iga teisipäev välja arvatud kooli vaheajad ja pühade aeg. Et tegelikult oleme me siis koos olnud juba üle 7 aasta. Ja seal on õpetajaid Ungarist, Bosniast, Austriast, Saksamaalt, Norrast, Venemaalt, Lõuna-Aafrika vabariigist, USA-st. Ja teisipäev õhtuti siis on meil erinevad teemad. Aegajalt on kutsutud keegi mõnda loengut pidama, kes siis selgitab näiteks Saksamaa või Austria poliitilisest olukorrast või siis ka on olnud kirjanduse arutelusid, on olnud ka luuleõhtuid, kus me oleme üksteisele luuletusi lugenud, aga on ka olnud kommuuni liikmete endi esitlused, kus siis on esitletud vastava maa saksa keele õppimise probleeme ja rõõme, kus on siis tehtud samasugust koolitust teistele õpetajatele, nagu meil siin IT-gruppis käib, selle nimi on Sauberschule. Ja need on kord kuus, kus siis kolm õpetajat eesotsas Aimi Jõesaluga siis tutvustavad sellele kommuunile uusi vahendeid, mis nad on leidnud. Nüüd DAF Communityst omakorda kasvas välja rahvusvaheline saksa keele õpetajate veebikonverents. Esimene toimus siis 2012. aasta maikuus. Üle 450 osalejat oli, 25 tundi oli programmi kahel päeval. Siis Eestit esindasime meie Aimiga ja mina osalesin oma Kose gümnaasiumi õpilastega siis prototüüp tunnis, kus Kose õpilased, siis ühe Saksa kooli õpilased ja Bulgaaria õpilased arutasid, millised on erinevate maade reeglid mobiiltelefoni koolis kasutamise kohta. Selle aasta kevadel oli teine konverents, seal oli juba rohkem esinejaid üle 500. Ja siis Eestit esindasid Aimi Jõesalu ja Signe Ilmjärg, kes siis tutvustas Eesti saksa keele õpetajate seltsi tööd. Tulemas on nüüd märtsis kolmas, et te võite endale need kuupäevad meelde jätta 15-16, et võite elada kaasa siis maailma suurimale saksa keele õpetajate veebikonverentsile. Need üritused on lõppenud pidulikult. Esimene üritus lõppes Second Life'is partiga. Teine üritus oli Second Life'is, kus siis kõik osalejad vaatasid ühiselt Mozarti võluflööti Second Life'is. No Second Life ei ole meile tundmatu keskkond, sest me oleme oma teisipäev õhtutel ka vahel hulkunud näiteks Dresdeni galeriis või siis Berliini 30. aastate kohvikutes. Nii. Nüüd on meile väga oluline partner Saksa välisühing, eesotsas väga karismaatilise
mänedžeri Martin Heroldiga. Muide, Martin Herold on hariduselt inglise filoloog, aga ta on võtnud endale ette, et ta õpib ära Läänemere äärsete maade keeled, nii palju kui suudab. Ta on Soomes ajalugu õppinud, Tartus on ta ajalugu õpetanud ja mõnigi kord on siis Eestist pärit olnud kursuslased, kes ei ole teadnud seda tema eripära, olnud viimasel õhtul väga, väga üllatunud, kui ta on nendega järsku eesti keeles hakanud rääkima. Siis kõik muidugi kiiresti lased peast läbi, et ega nad tema juuresolekul ei ole järsku midagi ebasobivat ütlenud eesti keeles. Ja Martin Heroldi initsiatiivil on nüüd sellel Saksa välisühingu kodulehe juures ka niisugune foorumileht Deutsch 2.0, kus siis osavõtjad saavad kiiret infot, kui neil tekib näiteks saksa keele kohta küsimusi, mõne sõna kohta. Siis on seal ära toodud need komistuskivid, mis võivad erinevates keeltes ette tulla, kui saksakeelseid sõnu valesti kasutatakse, aga ma ei hakka neid näiteid tooma praegu, sest aeg jookseb. Nii, siis on meil koos... selle Saksa välisühinguga oli meil sügisel suurem ettevõtmine, sest tasapisi tahan ma ka selle juurde tulla, et saksakeele õpetajad on sellised õpetajad, kes õpilasi päris palju kaasa tõmbavad igasugustesse asjadesse. Ja Lübeckis oli septembris selline seminar, kus siis koha peal olid Soome ja Kaliningradi õpetajad oma õpilastega ja Kosel siis Tallinna ühisgümnaasiumis Kaliningradis Soomes olid õpetajad oma õpilastega arvutiklassis ja osalesid niimoodi nendel keskusteludel. Kolmapäeval oli kõigil nii seal Saksamaal kui siin Eestis Soomes Kaliningradis üks ühine ülesanne. Nad pidid tegema tänava küsitluse, et kui palju näiteks siis Eesti inimesed teavad sakslaste kohta, soomlaste kohta, venelaste kohta. Ja kolmandal päeval oli siis nende tulemuste arutelu. Meil Kosel kahjuks tehnika vedas natukene alt, et me ei saanud päris täiega kõiges osaleda, aga sellegi poolest oli see nii õpilastele kui minule väga huvitav kogemus. Kusjuures Lübeckis katsetati veel ühiselt Minecrafti mängu, kes on arvutimängudega tuttavad, siis on nüüd soomlased töötamas selle kallal, et kuidas Minecrafti teha hariduslikult kasulikuks. No see on põhimõtteliselt inglise keele kohta, aga ka saksa keele kohta siis katsetati seal. Et tulemused väga huvitavad. Suurt koostööd teeme ka soomlastega. Tafnord, Soome saksa keele õpetajate võrgustik. Ja seal on ka teiste riikide õpetajaid. Et see pilt on siis tehtud Lübeckis 2009. aastal, kui soomlaste IKT-guru Ilpo Halonen tegi seminari siis Läänemere, Ida-Euroopa ja Norra ja Islandi õpetajatele. Et mul oli sellel seminaril siis õnn olla Ilpo assistendiks ja see meetod töötas hästi. Et sügisesel seminaril oli Aimi Jõesalu seal abiks ja nii on meil see koostöö järjest süvenenud. Nagu näete, astud korra uksest välja ja sa ei teagi, kus sa võid olla näiteks 2 aasta pärast, 3 aasta pärast. Kui nüüd ma ütlesin, et meil on see TAF Community on virtuaalne kommuun, siis tegelikult me oleme üksteist näinud ka 2007. aasta sügisel laivis Viinis, kus TAF Community liikmed siis kogunesid seminarile, kuidas Web 2.0 vahendeid kasutada õppetöös paremini ja siis me nägime ka üksteist esimest korda päris elusalt. Nüüd, kui täna siin on ka webinaaridest juttu olnud, siis nagu ütlesin, et meie oleme sellega tegelnud 2006. aastast,
sest me saime ühe virtuaalse klassiruumi võtmetaimiga. Me oleme teinud neid live online tunde nii siin Eestis, siis mina tegin koselt pärit vahetusõpilasega Saksamaal live online tunni, et ta sai oma klassiga, siinse klassiga kohtuda. Aimi on teinud Norra Astridiga õpilasprojekte ja veel teisi projekte. Aimi on meil nagu selline kõige aktiivsem projektitegija olnud ja ta on ka rahvusvahelist tunnustust selle eest leidnud. Siis oli meil väga huvitav veerand, kus me tegime saksa keele tunde niimoodi. Et Kosel olid õpilased, 7. klassi õpilased arvutiklassis, siis Põlvas, Bratislavas ja Viinis immigrantide kool. Et ja teemaks oli siis saksa keele tund. Õpetajad olid ka juures ja kui me nüüd hakkan natukene targutama, kui me räägime sellest e-õppest, siis kuna meil on, ma arvan, et meil on siin Ida-Euroopas ühed suuremad mobiiltelefoni arved. Meil on Facebookis nii palju rahvast. Tegelikult tuleb ju välja, et Eesti noor tahab suhelda. Ja see tähendab, et võib-olla peaks kasutama rohkem selliseid vahendeid, mis võimaldavadki seda otse suhtlust nii siin Eestis koolide vahel kui ka välismaal. Ja siis natukene veel õpetliku juurde. Mul on kaks esitlust, need on internetis praegu, et natukene tahab üks esitlus veel täiendamist, et siis saavad kõik neid lugeda. Aga kuna teema oli õppimine, millel pole piire, siis võibki nii ütelda. Ei olegi piire. Kuigi ma ei tahaks nüüd öelda, et kõik peavad õppima 24/7/365. Ma arvan, et see on natukene võib-olla karm, et nädalas ühe päeva võiks teha sellise nii-öelda hingamise päeva, et hingaks tehnoloogia vahenditest. Ja siin sissejuhatus teemasse, see, mis ma enne näitasin, oli treiler. Aga nüüd on sissejuhatus teemasse. Nagu Bilbo Baggins ütles Frodole, ohtlik asi Frodo on uksest välja astuda, rääkis. Tõstad jala teele ja kui nende järele hoolikalt ei valva, siis ei tea kunagi, kuhu ta siin lõpuks välja viib. Sama on ka selle e-õppega ja võrgustikes osalemisega, sest kõik ei ole alati edulugu. On ka tagasi lööke, sest tegelikult kui on õpilased ja õpetajad on virtuaalruumis, selles samas live on ruumis, siis kes arvab, et õpilased on viksid ja paid, tõske käsi palun, sest nad on nii rabatud sellest, et neid on lubatud, nendega kasutatakse mingeid kaasaakseid vahendid. Kes arvab, et õpilased on väga korralikud? Ma näen, et siin on asjatundjad koos. Et tõsi ta on, et tegelikult kui selline virtuaalne klassiruum on, siis peavad olema siiski mõningad sellised privaatsus ja ohutus reeglid enne läbi räägitud, sest nagu ütlesin, tegin tunde, siis olid õpilased olid oma kodus, mina olin oma kodus, sest saksa keel on selline aine, mida arvatakse, et saksa keele õppijad ja õpetajad on ime inimesed, kes 8. tunni ajal ka veel on silmad säravad peas kella 4 ajal. Et tegin siis neid 8. tunde aeg-ajalt kodus ja siis ikkagi juhtus sellised asju, et võib-olla mõni kusagilt mujalt koolist näiteks, kellele sõber oli rääkinud, ei teada, et meil seal kosel tehakse ägedaid asju, et tuli vaatama. Siis kui Lübecki konverents oli või seminar, siis oli nende tänavaküsitluste tulemuste arutamine käis siis õpilastel eraldi live online ruumides ja seal tekis ka pahandusi. Ma tean, et minu õpilane kutsus seal lausa korrale, sest nad hakkasid lollusi tegema. No kuidas saab lollusi teha? Kirjuta chati igasuguseid asju ja nii edasi. Et tegelikult selle e-õppega tuleb ka hulga kasvatuslikke probleeme juurde. Nüüd saksa keele õpetajate seltsist, kui te nüüd näete liikmeid 142, et kes siin räägib siis. Ja. Et ainult 142 liiget, aga see eest on meil suur võrgustik. Ja see suur võrgustik teeb meid tugevaks ja annab jõudu. Meil on ka piirkondlikud kontaktisikud
Ja nagu öeldud, siis praegu on meil juhatuse esimees Signe Ilmjärv. On ka live üritusi, aastakonverents ja suvepäevad väga populaarsed, siis temaatilised koolitused ja meil on hästi palju me tegeleme õpilastega hästi palju. Meil on õpilastele oma ette suvelaager 3 päeva suvel, siis me korraldame neile õpilaskonkursse. Need on viimasel ajal olnud rohkem veebipõhised, aga on ka näiteks postrite joonistamine ja nii edasi. Ja meil on oma ajakiri, Die Deutschen Estland. Siis IT-gruppist ma rääkisin natukene juba, aga meil on võrgustikus ka Eesti rahvusraamatukogu oma Saksa, Austria ja Šveitsi lugemissaalidega, kus toimub väga palju üritusi. Muide, paljud neist on ka eestikeelsed, soovitan väga nende vaadata. Siis Goethe-instituut, Tallinna Saksa Kultuuriinstituut, Tartu Saksa Kultuuriinstituut, kus leiab ka alati kirjandust materjale, kes korraldavad koolitusi. Siis Deutsche Auslandsgesellschaft, millest oli juba juttu. Ja nüüd jõuan sellise õpetliku juurde. No, probleemid on siin osa juba kõlanud. Ajaressursi vähesus, õpetajad ei jõua süveneda, õpetajad ei jõuagi uusi asju otsida, sest nad tegelevad sellega, et nad suudaksid oma kontakttunnid ette valmistada, kontrolltööd ära kontrollida ja nii edasi, aga see meie IT-grupp on nüüd selles osas tõesti natuke appi tulnud, et õpetaja ei pea ise otsima, vaid ta leiab meie lehekülgedelt materjali. Siis koolide puudulik varustatus IT-tugisüsteemidega, ma loen siia ka näiteks haridustehnoloogide puudumise ja nüüd seda järgmist aastat ma natukene kardan selles suhtes, et nii palju on probleeme ka selle riistvaraga, tarkvaraga, XP lõpeb põhimõtteliselt ära, lihtsalt ta ei lõpe niimoodi, et ta siin järsku sureb ära, aga talle ei tule enam täiendusi, siis arvutid on vanad, need samad sülearvutid, mille me saime 5 aastat tagasi õpetajad ja ka nende 5 kooli õpilased, kus see sülearvutiprojekt oli ka, need on põhimõtteliselt läbi omadega. Need on nüüd sellised probleemid, kus saaks aidata võib-olla riik omavalitsus. Siis muidugi saksa ja venekeele õpetajate ühine mure on see, et kuna enamuses koolides on inglise keel, esimene võõrkeel, inglise keelel on tugev variõppekava taga, sellepärast, et seda kuuldakse, räägitakse, kogetakse igal pool saksa ja vene keelt mitte nii palju. Peale selle on need keeled oma struktuurilt raskemad, vene keelest tuleb veel isegi tähestik uuesti õppida. Et siis seda motivatsiooni õpilast on raske hoida, sellepärast, et nad arvavad, et neil peaksid need keeled tulema sama vabalt kui inglise keel. Ja see tekitab õpetajatele natukene probleeme. Tähelepanekuid. Mitte kunagi varem ei ole noored nii palju kirjutanud. Blogid, Facebook, sotsiaalmeedia. Et tegelikult siin oleks midagi kõrva taha panna paljudel õpetajatel. Siis vaatamata digitaalsete pärismaalaste kuvandile. Ma ei hakka siin Prenskiga vaidlema, kuigi Prenski tegi oma järeldused 300 üliõpilase põhjal, mis on isegi Eesti tingimustes vahel natukene väike valim. Need digitaalsed pärismaalased tahavad ikka väga palju abi saada õpetaja käest, kui on millegi kasulikuga tegemist. Mitte Facebooki fotode panemisega või muusika allalaadimisega. Ja siis meil on siin, oli juttu digitaalsest arengumapist, ma kirjutasin selle kohta lühidalt e-portfoolio. Need õpetajad, kes dokumenteerivad oma tegevusi, nendel on natuke lihtsam praegu hakkama saada. Nüüd soovitusi. Et IT-vahendeid võiks rohkem suhtluseks kasutada, sest tegelikult on noortel suhtlusvajadus. Et hommikupoole oli siin juttu sellest, et nad on väga oma nutitelefonidesse ja iPadidesse ja sülearvutitesse süvenenud, no, aga nad on teleri vaatajate järeltulijad ju. Meie põlgond ja võib-olla ka meist varem põlgond, nemad istusid televiisori ees. Ainult, et nüüd meie noored on praegu aktiivsemad. Meie lihtsalt vaatasime seda
kastis on, aga nemad siis annavad ise ka sisu. Siis aineliitude juures võiksid tegutseda IT-gruppid, kes oleks tehniliseks toeks õpetajatele. Ja julge ja avatud õpetaja õpilased teavad ja oskavad rohkem. Sellepärast, kui õpetaja julgeb, siis ka õpilased tunnevad ennast motiveeritumana. Siin on nüüd ekraanipilt teisipäeva õhtusest DAF Community koosolekust, kus siis Johanna Urban Viinist rääkis demokraatia ja poliitika ja osaluse harjutamise võimalustest Austria noortega. Siin on nüüd minu õpilased septembris Lübecki seminaril Kose gümnaasiumi arvutiklassis. Ja lõpetan, nagu ma viimasel ajal oma esinemisi lõpetangi, julge olla tark, sapere aude, nagu ütlesin Manuel Kant. Me oleme tegelikult targemad. Kõik on meil ikka väga palju kahe kõrva vahel. Ja siia juurde ei saa ma siiski jätta veel ühte lugu rääkimata. See katse tehti Saksamaal kaks rühma. Pandi lahendama matemaatika ülesandeid ja siis emakeele harjutusi, emakeele ülesandeid, saksa keel siis. Kõik lahendasid väga hästi ära need mõlemad grupid. Siis anti ühele grupile lugeda selline artikkel, mis tundus nagu oleks Spiegelist välja printitud, poisid on lollid. Teine grupp sai neutraalse artikli. Ja kui tehti uuesti samal tasemel ülesanded, siis poisid matemaatika ülesannetega polnud hullu. Iga poiss teab, et matemaatikas on ta igal juhul kõva. Aga saksa keele tulemused või emakeele tulemused langesid päris tublisti, sest seal artiklis oli öeldud, et poisid on kirjanduses ja keeles rumalad ja tüdrukud on neist targemad, kus juures tüdrukud tegidki oma emakeele ülesanded veel paremini. Et siin oleks meile väike mõtlemisaine võib-olla. Nii, tänan. Nüüd on see ka siis tekstina. Aitäh kuulamast! Nii, väga mitmekülgne ettekanne oli see. Et kas kellelgi on küsimusi, kommentaare? Aha, on. Võib-olla korra kommenteerin, et mul tuli nagu vasti tuttav ette, et kui sa ütlesid, et õpilasi kaasate igale poole, et Edwiningust ka üks selline näide, et esimene koht, kes projektid võitsid, et siis said tulla koos õpilastega konverentsile ja siis need õpetajad olid väga õnnetud, kes pidid siis õpetajate paatilt ära minema, et nad peavad õpilaste diskole minema, et oleks nagu karistust neile, et keegi ei tahtud võita siis enam. Et selline tore kogemus oli, et õpetajad, need tublid õpetajad teemaldati siis sellest suurelt peolt. Minule meeldib õpilastega, tõesti meeldib. Ja nendega on nii huvitav, sellepärast ma veel õpetaja olen. Ja kui õpilasi haarata ka kaasa, sellepärast, et tõepoolest see aeg hakkab läbi saama, kui õpetaja on ainus tark seal ees, peale selle nad ju saavad kogu aeg nutitelefonist vaadata, kas on ikka nii tark või ei ole tark, see on muidugi hea, kui nad seda viitsivad vaadata, et kas õpetaja õigust räägib, aga siin on ikkagi see koostöö ja et oleksid suhted sõbralikud, sest ikkagi on meie praegune ülesanne võib-olla selles, et vaatamata infotehnoloogia väga, väga kiirele arengule on siiski vist meie põhiülesanne see, et inimesed jääksid inimeseks igal hetkel, et väärtused, me peame väärtused edasi anna, kui me neid edasi ei anna, siis me oleme ebaõnnestunud. Tänan. Tänan, Astrid.